dongh zoux zuiz daaih ziqc zuiz Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv mbuo, mbuo yiem ndau-maengc Tin-Hungh buatc, mbuo njiec ndau-ndiev Tin-Hungh buatc, mbuo faaux lungh ndongc haaix hlangv Tin-Hungh buatc, mbuo njiec koiv ndongc haaix ndo Tin-Hungh buatc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh se eix leiz se gamh nziex taux mv dungx zoux haaix nyungc daaih ziqc zuiz Tin-Hungh, mv dungx zoux sic, mv dungx zoux dorngc zien leiz. Da'yietv mbuo gamh nziex jiex se Tin-Hungh. Da'nyeic daaih aqv, gamh nziex nqox fai gamh nziex muoz-doic, gamh nziex nda'maauh, gamh nziex janx-daic fai ziex nyungc naaic, naaiv benx ndau wuov nyei mv longc jienv nyei gamh nziex. Dauh dauh mienh oix zuqc hoqc hiuv taux gamh nziex Tin-Hungh, caux simv mv dungx zoux zuiz nyei jauv. Maiv maaih nqox nyei maa, gorngv taux maiv maaih nqox nyei maa oc, mbuo zanc naaiv nziex maaih ziex dauh benx maa mv baac maiv maaih nqox. Nziex meih mbuo nyei nqox leih meih mbuo mi'aqv, nzuonx tin-dorngh mi'aqv, fai mingh haaix mbuo mv hiuv mv baac ninh mv caux meih mbuo yiem. Maaih deix benx ndau wuov maa mv baac maiv nqox. Pou-tong ndau wuov maiv gunv benx auv-guaav fai benx auv-leih fai maiv dorng jaa nyei m'sieqv dorn, zuqc mienh mangc zanc mbuo yietc dauh m'sieqv dorn naaic, mbuo mienh nyei leiz gengh ganh nyungc haic. Se gorngv ninh dorng jienv jaa maaih jienv nqox naaic, ninh ganh nyungc. Aeqv, ninh nyei nqox ndau wuov nyei yietv ndortv mingh fai ninh mbuo yietv ndau wuov guangc mingh fai, zoux bun ziangh laangz nyei m'jangc dorn daaih hnangv biom nor, nduqc nduqc, mbuo jiex biom nyei oc. Yietc dauh auv maaih jienv nqox nyei ziangh hoc ninh jaaix gau, ninh nyei ndau wuov ziangh maengc naaic ganh nyungc. Aav dangh ninh nyei nqox yietv ndortv mingh, zungv ndau wuov mv gaengh duqv biopv ninh nyei sei daaih ndau wuov buatc biom haaix ndau nor gorqv yaac cuotv nzoih nzengc daaih. Ih zanc yiem Meiv Guoqv nyei naaiv maaih โทรศัพท์ bienh gau, maaih ndau wuov nyei มือถือ bienh gau. Daaih ndau wuov nyei zinh ndaangc maengx nor mienh mv nangc heuc mbuo, mienh mv nangc hiuv duqv mbuo nyei เบอร์โทร. Mbuo nyei nqox yietv mv yiem liuz nor, haaix dauh yaac hiuv loh. Mbuo za'gengh bun zuiz longc duqv mbuo hngongx haic, longc duqv mbuo ngorngv haic. Mbuo gengh bun zuiz gunv mbuo gengh kouv haic. Hnangv naaic, mv maaih nqox nyei mienh zuqc mienh mangc zanc, zuqc mienh nduov mbuo ganh. Wuov dauh daaih gorngv nduov nduov nduov, meih laengz caux yie zoux, yie tengx yie zoux auv-dorn maah! Yie laengz ndau wuov tengx meih mv nyungc, yie laengz mbenc mv nyungc bun meih. Nduov nduov mbuo, wuov dauh nduov nzunc, yie mingh wuov dauh nduov nzunc. Yie ong-zeiv ninh faix nyei ziangh hoc ninh nyei die daic mingh liuz, nyei gux dorh ninh hlo, nyei ong daic mingh, zengc njiec nyaanh camv nyei, camv ongx nyaanh nyei. Aeqv, yie nyei gux maiv haih siou ganh nyei buonv-sin. Mienh buatc ninh hiuv duqv gorngv ninh maaih nyaanh liuz aeqv, nduov ninh gan, wuov dauh mingh nduov gan, nduov deix, wuov dauh aengx daaih gan gan aengx nduov deix, setv mueiz daaih aeqv, ziouc ongx nyaanh zuqc mienh nduov mingh nzengc mi'aqv. Liuz aeqv, mv maaih nyaanh daaih tengx yie ong-zeiv aeqv, ninh la'guaih lorngh dorngh dorngc nyei yiem laangz horngc hlo hnangv. Ninh gorngv mbuox yie, ninh oix zuqc mingh oix nyanc lorz hopv. Maaih deix ninh mingh buonv norqc buonv orv yiem wuov jiex go haic nyei dorngx, nzuonx gau, nzuonx maiv hingh aqv, hmuangx mingh mangc mv buatc jauv aqv. Bueix ndiangx-gorn hlen yaac ziouc heix nda'maauh daaih ngaanc, oix zuqc faaux gu'nguaaic ndiangx mingh bueix ndiangx-dueiv. Yie ong-zeiv ninh hnangv nor hlo daaih. Weic zuqc yie nyei gux maiv haih zaangv ganh nyei buonv-sin, bun mienh daaih nduov nduov nduov, setv mueiz daaih liemh ninh ganh yaac zuqc kouv. Mv maaih nqox nyei maa yaac zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh mborqv jaax-zinh aiv, buatc mangc duqv mbuo aiv gau, nqox yiem jienv nyei buatc ganh nyungc, dangh nqox yiem yiem liuz, za'naaic zorqv mbuo jaax-zinh mborqv aiv mi'aqv. Yiem seix zaangc mbuo hnangv nor zoux. Jiu-baang mienh maiv maaih leiz hnangv nor zoux. Mbuo benx Tin-Hungh heuc yiem wuom-baamc ndorngh, ginv yiem wuom-baamc ndorngh cuotv daaih nyei mienh, nzaaux mbuo nzengc daaih nyei mienh, mbuo maiv maaih leiz hnangv nor zoux. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh zungv zoux sic gauh waaic jiex maiv sienx nyei mienh. Gauh camv yie gorngv taux se m'jangc dorn maah. Weic haaix diuc? Weic zuqc maiv gamh nziex Tin-Hungh, kungx oix zoux ei ganh nyei hnyouv, zoux ei ganh nyei eix hnangv. Kungx oix lorz leic, kungx oix mingh longc leic hnangv. M'jangc dorn nyei nqorngv-famv mv zeiz yietc zungv lorqc. Dongh mbuo yiem loz-maengc nyei ziangh hoc, mouz dauh nyei nqorngv-famv kungx oix longc leic hnangv. Dorh m'sieqv dorn daaih benx ziqc jaauv longc sortv buoz. Haaix dauh sieqv nduov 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 daaih longc benx ziqc jaauv sortv buoz, sortv buoz, baeqv guangc jienv mingh aqv. Maaih dauh janx yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh gorngv, m'jangc dorn se hnangv mungz nor. Maaih dauh wuov fin-saeng ninh hnangv nor gorngv, m'jangc dorn hnangv mungz nor. Ninh wuov nyei haaix norm dorngx haaix nyungc zueiz nor, ninh mingh biau wuov, biau jienv ninh ndauc jaux, mingh biau biau ndauc jaux ninh mingh aqv. Aengx jiex wuov aengx biau wuov ndauc jaux mingh aqv, biau wuov ndauc jaux mingh aqv. Gunv jienv naaiv ndauc jaux, wuov ndauc jaux nyei hnangv nor, m'jangc dorn zoux nyei sic hnangv nor, hnangv mungz nor. Maaih ziex norm m'jangc dorn gengh naaic hnangv mungz hnangv biom nor, sorqv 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 nziaamv daaih duqv duqv nyei, ninh maiv haih dongz. Jangx junh nyei ndau ndau maiv haih dongz. Aav dangh wuov, hnyouv sie ziangh hoc naaiv aengx mingh lorz aqv. Yie hnamv haic meih mbuo nyei wuov dorn. Yie yaac korv-lienh taux meih mbuo nyei nqox, yie yaac korv-lienh taux meih mbuo nyei ong. Weic haaix diuc? Ninh mbuo zuqc hmuangx nyei qaqv gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih hnangv nor zoux aqv. Hmuangx nyei qaqv gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo liemh hiuv duqv ganh zoux haaix nyungc, ninh mbuo cingx daaih hnangv nor zoux. Mv baac se gorngv mbuo mbaix mbaix ninh mbuo, nzang ninh mbuo, fingx daaih ninh mbuo mv hnangv nor zoux. Maaih ziex nzunc naaic mbuo gengh oix zuqc nqamv bun ninh mbuo nyei fingx daaih. Meih hiuv nyei fai meih zoux naaiv, setv mueiz daaih meih duqv zipv haaix nyungc meih hiuv nyei fai? Maaih ziex nzunc ninh mbuo mv samx. Hnangv naaic, nqa'haav hingv maaih qangx mbuo aengx caux ndau wuov m'jangc dorn ganh caangh laangh nziex. Maiv maaih nqox nyei maa, maiv maaih nqox nyei maa mangc zuqc mienh, hnangv yie gorngv nor, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, zuqc mienh laaic mbuo. Ndau wuov nyei, mbuo nyei nqox mingh dangh hnangv dorngx lauh deix fai hmuangx deix nzuonx aqv, auv nyei biauv cai aqv, meih daaih mingh wuov dauh auv wuov weic, ninh nyei nqox mbuo biauv mienh, meih mingh wuov njuov weic, wuov domh dauh kungx mingh maiv mienh bueix nor, domh dauh meih daaih mingh bueix wuov weic, laaic aqv. Maaih deix zoux m'jangc dorn zungv mingh jiex zungv taux jiex wuov, mv baac mbuo nyei auv yaac haih hnangv nor laaic nyei. Zoux bun mbuo ngong, zoux bun mbuo, meih laaic yie laaic meih, maaih deix za'gengh maaih nyei, liuz zoux bun mbuo maaih nzaeng cuotv jaax naaic. Se gorngv mbuo nyei biauv yiem aengx gauh fatv jienv dien nor, aengx bun auv nyei mienh aengx gauh maaih dorngx laaic ninh mbuo nyei nqox aqv. Naaiv zuiz gunv mbuo. Se gorngv mienh muoz-doic, ndau wuov nyei, se gorngv mbuo, yie hmuangv gu'nyuoz naaic, meih sienx hnyouv yie, yie sienx hnyouv meih. Meih bungx duqv laangc yie, yie bungx duqv laangc meih. Sieqv, auv-guaav, auv-leih yiem jienv mbuo gaengh ndaangc, mv baac mbuo zungv bungx hnyouv duqv. Aeqv, se gorngv meih mv sienx hnyouv yie, yie mv sienx hnyouv meih, meih gamh nziex yie, yie mv gamh nziex meih, meih gamh nziex Tin-Hungh, yie yaac mv gamh nziex Tin-Hungh. Nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv nyei, meih yaac ndoh ninh maiv jienv, ninh zungv haih mingh hienx, haih mingh zoux cuotv sic nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung gauh camv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, m'jangc dorn, se gorngv ninh mbuo daaih Taiv deic nziaauc, daaih laauv mingh ziex norm dorngx nziaauc, mv dorh auv nor, ninh mbuo nyei auv yiem biauv daaih mv zuqc cai aqv, daaih hiuv ziangx mi'aqv. Gorngv ninh mbuo nyei nqox daaih ndau wuov nyei mingh wuov ndaauh mingh daaih benx mungz aqv, ndau wuov ndaix jiex naaiv, ndau wuov ndaauc deix jaux, an norm dorngx jiex maaih dorngx, aengx ndaauc norm jaux jiex wuov, daaih nor ndaauc jienv mingh aqv. Ninh mbuo hiuv mi'aqv, ninh mbuo nyei nqox daaih hnangv nor zoux aqv. Gengh zoux duqv mbuo zinc haic, zoux duqv mbuo zanc haic. Mbuo yaac zien-zien maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic. M'jangc dorn wuov deix, dongh zoux houh saeng wuov deix, zoux sieqv wuov deix, gorngv bun meih mbuo, zien-zien maaih hnamv bun ganh dauh naaic, mbuo maiv maaih leiz mingh la'guaih nduov ninh mbuo gan, nduov ninh mbuo longc. Meih hnamv taux ndau wuov maaih yietc dauh sieqv yiem yie fatv meih, meih mv hiuv duqv gorngv benx meih nyei haih longc benx auv benx nqox fai, mv baac meih zungv oix zuqc maaih buonc korv-lienh ninh, mv dungx mingh nduov ninh. Ganh dauh haih daaih nduov ninh, meih zungv oix zuqc maaih buonc korv-lienh ninh gorngv ndau wuov ninh nyei buonv-sin jaaix, ninh nyei ziangh maengc jaaix, zungv maiv haih la'guaih mingh laanh zanc nyei longc ninh. Se gorngv mbuo mouz dauh mienh hnangv nor hnamv nor, mbuo dingh hienx nyei jauv camv dingc aqv. Mbuo yaac dingh ziex nyungc eix baengc zanv duqv ziex cin ziex laanv dauh nyei maengc. Da'yietv, m'jangc dorn benx mungz camv haic. Da'nyeic, maaih deix m'sieqv dorn yaac koi qangx camv haic. Se gorngv mungz oix daaih nzopc yie, yie maaih mborqv mungz nyei ga'naaiv nyei, se maah, nzopc ga'maah, nzopc njiec mv gaengh ndauc jaux yie biaav daaih. Da'naaic daaih hnyau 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 biaav daaih. Mborqv ndortv ndau mingh. Ih zanc ninh maaih mingh ba'baav cortv nyei oc. Zoux dang daaih bun daaih nzopc cortv waac. Yie sienx gorngv mbuo m'sieqv dorn yaac haih hnangv naaic cortv duqv nyei. Mv baac mbuo cortv mbuo ni, mbuo daaih se bun qangx ni. Mbuo mv bun qangx ninh mbuo zungv hnyau mv hnyau nyei daaih lorz. Mbuo bun qangx nor ninh mbuo daaih gauh yaac faanv aqv. Ndau wuov nyei maiv maaih nqox nyei maa yaac zuqc mienh hnangv jangx gorngv nor gorngv doqc. Maaih ziex dauh meih mbuo yaac zuqc hnangv nor siouc. Haiz ndau wuov tengx mbuo hnamv jiex, mv maaih buov yaac meih mbuo oix zuqc siouc. Aeqv, zuqc ndau wuov nyei m'jangc dorn corngv mbuo, mbuo jiex jauv ninh mbuo yaac la'guaih corngv mbuo. Gox maiv yiem mingh hnangv, ninh daaih corngv mbuo, gorngv nyungc daaih ziqv mbuo, gorngv nyungc daaih ziqv mbuo. Mbuo yaac buangh ziex nyungc seix hnyouv nyei sic. Mbuo yaac ndoqc hnyouv, mbuo yaac ndortv hnyouv. Maiv maaih nqox nyei maa haih buangh zuqc deix jauv. Mbuo mv oix, mv baac mbuo haih buangh nyei. Maiv maaih nqox nyei maa, dongh wuov domh mienh leih doic nyei fu'jueiv. Mienh muoz-doic, gorngv taux leih auv leih nqox nyei jauv, yie gorngv joux waac duqv weic zuqc yie yietv gorngv zuqc nor, yie nuqv zuqc meih mbuo nyei naanc mi'aqv. Yie yietv gorngv taux deix jauv nor, yie gorngv yie nuqv taux mbuo ziex dauh nyei hnyouv mi'aqv. Zuqc mbuo maaih paix mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv maaih paix mi'aqv. Mbuo nyei lingh wuonh maaih paix mi'aqv. Liuz yie aengx ih zanc norm ziangh hoc se gorngv yie gorngv muonc nyei mingh nor, yie aengx coqv jienv meih mbuo nyei paix mingh, meih mbuo gengh mun nyei. Mbuo maiv oix leih auv leih nqox nyei jauv zoux bun lungh ndiev waaic camv jiex weic haaix diuc? Mbuo yietv leih mingh, mbuo zoux bun mbuo nyei fu'jueiv fih jiex, zoux bun mbuo nyei fu'jueiv ndortv hnyouv, zoux bun mbuo nyei fu'jueiv maiv lamh hnamv, zoux bun mbuo nyei fu'jueiv hnamv mengh baeqc. Maaih deix ninh mbuo daaih naaic nzorng maa fai nzorng die, qiex jiez maa qiex jiez die. Ninh mbuo qiex jiez nyei jauv naaiv siou dapv jienv hnyouv gu'nyuoz. Mienh muoz buatc jiex hnangv wuov mbuo biomv ga'naaiv mbau wuov oc, biomv ga'naaiv mbau wuov mbuo duqv bouc fai? Mbuo nor biomv biomv cui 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 wuov. Se gorngv ninh mbuo qiex jiez nyei jauv naaic, ndau wuov benx ga'qiex cui bieqc norm ga'naaiv mbong, cui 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 jienv mingh. Ih hnoi dongh norm ga'naaiv mbong zaangh mv duqv deix nziaaux, ninh mbeux cuotv. Maaih ziex dauh mienh lunx mienh, ninh mbuo dorng jaa yaac dorng mv deix, doqc sou yaac mv haih doqc mingh, zoux saeng-eix yaac zoux mv mingh, haaix nyungc zoux yaac ndortv, zoux yaac ndortv, weic zuqc ninh mbuo ndortv hnyouv yiem zinh ndaangc faix maa caux die dorh ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo ndortv hnyouv yiem naaic. Liuz aeqv, ninh yietv ndortv hnyouv yiem naaic mingh, mv haih lorz longx nyei za'eix daaih ceix ganh nyei jaa. Se gorngv domh mienh dorh ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo maaih qiex jiez, ninh mbuo maaih ndau wuov nimc win nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv hmuangx gorngv nor, ih hnoi ninh mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc, ninh mbuo aengx hnangv nor nzipc jienv zoux bun ninh mbuo nyei auv, zoux bun ninh mbuo nyei nqox. Leih auv leih nqox nyei jauv, zoux yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zaah daaih mangc bieqc loh nyei mienh. Weic haaix diuc nduov mienh zaah daaih mangc? Da'yietv, yiem domh mienh yiem mangc leih doic mingh, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv daaih, ninh mbuo daaih mv gunv ganh aqv, ceux jienv mingh aqv. Ndau wuov nyei ih hnoi ceux njang hnoi daic ninh mbuo yaac mv gunv aqv, naaiv ceux jienv mingh. Naaic yaac benx yietc norm dorngx. Zien-zien ninh nyei nzungh naaic, janx-jieqv ninh mbuo benx zoux nouh bun janx-baeqc camv hnyangx haic aqv, ziex baeqv hnyangx jiex daaih naaiv. Ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic haaix zanc yaac qiex jiez jienv, qiex jiez jienv mv buangv hnyouv. Liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo yiem seix zaangc naaic zoux haaix nyungc yaac mv maaih noic, zoux haaix nyungc yaac mv maaih noic. Dongh naaic weic zuqc ninh mbuo maiv haih wetv guangc deix nzungh. Aeqv, yiem jienv seix zaangc naaic ninh mbuo kungx benx ceux lunc wuov guanh. Meih mbuo nyei fu'jueiv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv meih mbuo i hmuangv, mbuo haiz yiem naaiv Janx-Taiv maaih joux waac nor, zoux wuov nyei gorngv daaih caux deix gauh mengh. Se gorngv zangx borngz jaax nor, miev zuqc linc daic nzengc nyei haac. Ndiangx-dorn, ndiangx-faix hlo nyei, faix nyei zuqc ninh caaiv auv linc daic nzengc. Mbuo nyei fu'jueiv benx miev, mbuo nyei hmuangv benx zangx. Maaih ziex nzunc mbuo domh mienh zoux nyei sic hoic fu'jueiv hnangv nor kouv. Mv baac se gorngv buangh jiex liuz aqv, leih mi'aqv, fai ih zanc leih jienv aqv. Yie gorngv mbuo haiz mv duqv yie deix waac. Mbuo hnangv nor zoux, nqox guangc mbuo fai mbuo guangc nqox, gunv hnangv nor. Da'yietv, meih mbuo oix zuqc nyiemc ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh, gueic njiec nyiemc meih mbuo zoux dorngc nyei bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh nyei korv-lienh njiec taux meih nyei maengc. Tin-Hungh haih ceix meih faaux nyei, mv baac se gorngv meih mv nyiemc meih nyei zuiz, meih mv goiv meih nyei hnyouv, meih baeqc baeqc tov hnangv. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv meih naaic nduov yie nyei qaqv longc hnangv. Ih zanc naaiv meih kouv nyei ziangh hoc aeqv, hnangv nor daaih jouh yie. Yie gorngv njang hnoi hnangv hnoi fai da'nyeic hnyangx da'faam hnyangx meih daaih da'nqaang mingh zoux zuiz nyei nor, Tin-Hungh hiuv duqv hnangv nor naaic, mbuo tov nyei baeqc baeqc tov, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc, Tin-Hungh mv dau mbuo daux gaux waac. Hnangv naaic, goiv hnyouv guangc zuiz se za'gengh goiv hnyouv nzuonx aqv. Nyiemc zuiz liuz aqv, mv zoux mingh aqv, za'gengh ndau wuov pitv dangx gaatv guangc mi'aqv. Maiv taux ninh zoux doic aqv. Dongh naaic nyungc zuiz naaic za'gengh biaux nqoi aqv, maiv nitv mingh lorz aqv, cingx daaih benx zien goiv hnyouv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo maaih dorngc liuz, gueic njiec nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, liuz mbuo daux gaux nyei waac Tin-Hungh daaih haiz. Liuz bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv meih mbuo mingh, bangc Tin-Hungh nyei za'eix tengx jienv meih mbuo mingh. Mbuo nyei nqox biaux mbuo, guangc mbuo, mbuo mv dongh hnangv fu'jueiv nor. Mbuo mangc fu'jueiv naaic, se gorngv ninh mbuo maaih hnyouv horpc hnyouv nor, ngoic ngoic nyei nyiemv, king ndau njangx king njangx deic nyei nyiemv. Mbuo mv dongh hnangv fu'jueiv nor. Ndorpc njiec mingh, mun nyei, kouv nyei, maaih qaqv haih caengx duqv faaux nyei ziangh hoc caengx mbuo daaih, tuotv nzengc nie-mbung, lui-houx hlopv nzox nzengc, fioux ganh cing-nzengc daaih, zorc ganh mingh wuov ndaangc hingv. Mv zeiz zueiz jienv wuov qaqv nyiemv, zueiz jienv wuov ndo wuov nyei mienh, oix mienh daaih piun mbuo, oix mienh daaih ndo wuov nyei liuc leiz mbuo hnangv. Maiv zeiz hnangv nor. Maiv gunv mbuo nyei nqox guangc mbuo, ganh dauh mangc mbuo mv jiex, Tin-Hungh buatc mbuo jaaix, mbuo ceix mbuo ganh ba'daaih. Yie nyei nqox guangc yie, ninh dingc hnyouv hnangv naaic, zuov bieqc ninh mingh. Yie maiv haih dorh ninh nzuonx, mv baac yie nyei buonc yie haih zoux wuov, yie haih goux yie nyei fu'jueiv mingh, yie haih zaangv longx yie ganh. Yie mv bun ganh dauh daaih laanh zanc nyei longc yie nyei norm buonv-sin. Yie oix zuov jienv Tin-Hungh, kaux jienv Tin-Hungh mingh, taux Tin-Hungh aengx mbenc daaih bun yie longx jiex wuov dauh. Maaih ziex nzunc mbuo caangv jienv, gaanv jienv dorng jaa, mbuo ganh zoux dorngc, mbuo ganh zoux hoic zuqc mbuo. Yiem yie mbuo jiu-baang maaih ziex dauh, yie donv ninh mbuo, donv ninh mbuo, donv ninh mbuo, mv dungx la'guaih mingh hienx mienh nyei nqox, mv dungx la'guaih mingh gan dorn, mv dungx la'guaih seix jienv seix jienv mingh, mv dungx hnangv nor zoux. Maaih maaih dauh naaic donv donv gau ndongc haaix yaac mv muangx, nqa'haav benx cuotv sic daaih nyiemv jienv heuc yie ziex nzunc ziex nzunc nyei. Aeqv, bun yie jangx taux wuov diuh Janx-Laauv nyei nzung, mbuox liuz maiv muangx, maiv muangx mv dungx daaih naaic nyiemv wuov. Haih jiex diuh nzung nyei fai? บอกแล้วบ่ฟัง บ่ฟังก็อย่ามานั่งร้องไห้ Jiex nyei oc. Mbuox liuz maiv muangx, maiv muangx mv dungx daaih naaic nyiemv. Hnangv naaic, ih hnoi yie mbuox meih mbuo mi'aqv oc. Ih hnoi yie mbuox meih mbuo mi'aqv. Zaangv longx ganh, mv dungx hlang, mv dungx beqv. Zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, zuov Tin-Hungh nyei qangx. Liuz deix hnoi mbuo mv zuqc nyiemv bun ganh dauh mangc, mbuo mv zuqc nyiemv bun fin-saeng mangc. Yie mv zeiz gorngv ndo wuov nyei hmuangx mbuo nyiemv bun yie naaic, yie zipv duqv naaic, yie mv zeiz hnangv nor gorngv, yie korv-lienh mbuo. Nziex maaih qangx mbuo mv duqv mienh donv jiex, fai maaih qangx mbuo mv duqv hnamv, mv zuqc yie daaih mbuox liuz meih mbuo. Ih hnoi nqa'haav hingv yie buangh zuqc mbuo nyiemv bun yie, yie yaac ndo a'hneiv nyei, ndo wuov muangx nyei lorqc. Yie mv baaux jienv nzung bun mbuo lorqc. Ndo wuov nyei maiv maaih ndo wuov nyei nqox nyei maa za'gengh aqc. Liuz aeqv, se gorngv aengx buangh zuqc leih nyei jauv, zoux bun fu'jueiv yaac aqc, bun fu'jueiv ndortv hnyouv, zoux bun fu'jueiv nzauh. Liuz aeqv, zoux bun fu'jueiv siev maiv duqv domh mienh, fai siev mv duqv muoz-doic. Liuz zoux bun ninh mbuo korv-lienh die fai korv-lienh maa, korv-lienh nyei jauv naaic zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv bun ninh mbuo ganh, fai ninh mbuo qiex jiez bun die. Maaih deix ninh mbuo noic mv duqv die fai noic mv duqv maa longx, aengx ninh mbuo qiex jiez ninh mbuo ganh aqv. Naaiv se ndo wuov gorngv muonc, aengx gauh maaih gauh muonc naaiv, mv baac mbuo ndo wuov nyei cou-cou nyei gorngv hnangv. Liuz wuov zoux bun fu'jueiv mangc ndo wuov maiv faaux mueic die fai mv faaux mueic maa. Liuz ninh mbuo nzorng die fai nzorng maa. Se gorngv fu'jueiv ninh mbuo nzorng die fai ninh mbuo nzorng maa nor, ninh mbuo yaac nzorng ninh mbuo ganh. Jangx jienv yie aengx gorngv nzunc. Haaix dauh mienh, haaix dauh fu'jueiv, mbuo nzorng ganh dauh, mbuo qiex jiez bun ganh dauh, naaic mbuo mv zeiz qiex jiez bun wuov dauh lov, bun wuov dauh mienh hnangv, mbuo yaac liemh mbuo ganh qiex jiez bun mbuo. Se gorngv mbuo maaih qiex jiez nyei jauv, mbuo maaih nipc win, mbuo maaih nzorng mienh nyei naaic, mbuo mv daan nzorng wuov dauh lov, nzorng wuov dauh mienh hnangv, mbuo zoux daaih nyei yaac aengx lemh jienv mbuo ganh nzorng, mbuo lemh zungv mv hiuv. Ni, qiex jiez nzorng nyei jauv naaic hnangv nor, zoux bun mbuo butv baengc aqv. Zoux bun mbuo ga'naaiv buix naaic yiem yiem longx longx deix deix, mbuo daaih ndo wuov nyiex jienv nyungc. Mbuo qiex jiez mbuo nzorng mienh naaic hnangv ndo wuov, hnangv mbuo maaih norm mbuoqc mbuo nyiex jienv, mbuo nzorng dauh lov, zorqv norm la'bieiv daaih dapv jienv norm mbuoqc. Aengx qiex jiez bun dauh lov, dapv jienv norm mbuoqc. Qiex jiez bun ziex dauh nzaaux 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 dapv dapv buangv nzengc norm mbuoqc, mbuo daaih nyiex jienv mingh loh. Nyiex jienv mingh aqv. Zueiz njiec haaix yaac nyiex jienv wuov. Hnaangx nyei ziangh hoc yaac buix jienv wuov, nyiex jienv wuov. Hitv deix hmuangx bueix njormh yaac nyiex jienv wuov bueix njormh, gangx jienv mbuo ziangh muonz yiem naaiv njormh. Qiex jiez nyei jauv, nipc win nyei jauv naaic hnangv nor. Wuov dauh lov wuov njien-njien nyei youh nyei mingh ninh nyei, nyaux hopv diuv nyei, mbuo qaqv dorh daaih nzauh, dorh daaih kuonx mbuo, hoic mbuo. Dongh meih mbuo nyei nqox pienx meih mbuo, mangc mbuo mv jiex wuov, ninh guangc jienv mbuo mingh wuov, mbuo aengx qaqv dorh daaih nzauh naaic, meih mbuo nzaaux deix la'bieiv daaih buix, nzaaux deix ga'naaiv daaih nyiex jienv hnangv, meih mbuo oix nyiex taux haaix zanc? Se gorngv hniev haic, kouv haic, guangc aqv, mv dungx nyiex mingh aqv. Fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tengx mbuo zorqv mingh nzengc, tengx mbuo siou nqoi liuz, bun mbuo sung nyei yiem mingh wuov ndaangc. Se gorngv ndo wuov Mv hiuv corc nyiex jienv nor, ndau wuov nyei dongh wuov ei duqv nyiex wuov deix, se ndau wuov nyiex jienv taux hitv deix muangx liuz, yie oix mbuox mbuo guangc aqv oc. Hitv deix muangx mbuo guangc aqv. Mbuo cuotv dauh wuic mingh aqv, mv bun haaix dauh nyiex jienv nzuonx aqv oc. Gorngv taux ndau wuov nyei, maiv maaih ndau wuov nqox nyei maa, yiem seix zaangc mbuo mv maaih haaix dauh oix ndau wuov guaav lorqc. Mbuo yaac mv oix ndau wuov benx ndau wuov nyei maiv maaih m'jangc dorn nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo haih buangh zuqc hnangv nor, mbuo yaac oix zuqc zipv hiuv gorngv, mv zeiz mbuo mbenc daaih hnangv naaic, mbuo buangh zuqc liuz, mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, liuz mbuo cingx daaih haih yiem duqv jiex, cingx daaih haih mingh duqv. Se gorngv mbuo buangh zuqc dongh wuov mbuo maiv oix buangh nyei, liuz aeqv, mbuo qaqv mingh guaix wuov dauh, qaqv mingh guaix wuov dauh, guaix ganh. Maaih ziex dauh naaic mbuo qaqv dingc mbuo ganh nyei zuiz. Maaih ziex dauh mbuo buangh zuqc aqc nyei jauv liuz mbuo qaqv dingc mbuo zuiz fai qaqv guaix mienh. Oix bun mbuo mangc norm fangx, ndau wuov mbuo guaix mienh nyei jauv. Mbuo fu'jueiv nyei ziangh hoc nor, mbuo dorh mbu'ndoqv jangv hnangv nor naaic, mbuo gorngv mbuo longc congx waac nor, mbuo benx congx, mbuo buonv mienh, buonv mienh, fu'jueiv zoux nyei sic hnangv nor wuov mbuo longc buatc nyei. Fai haaix dauh dorngc nor mbuo duqv meih aqv, laaix meih aqv, yie cingx nyei jaa daaih hnangv nor aqv, laaix meih aqv, laaix die laaix maa mbuo aapv yie longc dauh mienh daaih hnangv nor aqv, laaix nor, laaix nor. Mv gunv hnangv nor benx cuotv daaih, se gorngv mbuo, ndau wuov kungx, ndau wuov guaix mienh, mbuo kungx laaic mienh fai mbuo kungx ndau wuov mbuoqc duqv ganh dauh. Naaiv yietc norm mbu'ndoqv se beiv hnangv taux yietc norm, yietc zungv, yietc baengx congx. Yietc norm mbu'ndoqv beiv taux yietc baengx congx. Se gorngv mbuo hnangv nor nuqv mienh se leiz se mbuo longc yietc, ndau wuov yietc baengx congx buonv mienh. Liuz mbuo mangc gaax, naaiv yietc jieqv buoz nor, ndau wuov nyei, mv norm ninh nanv banh tiux, hnangv naaic ninh maaih ndau wuov nyei biei baengx congx. Aeqv, mbuo dorh mv norm mingh ndau wuov ziangv mienh. Mbuo hiuv nyei fai maaih mbu'ziex norm ziangv jienv mbuo? Yietc, diqc, buo, o, mbuo dorh yietc baengx ziangv jienv mienh, maaih buo baengx ziangv jienv mbuo ganh. Mbuo mv jangx samx ganh naaic oc. Yie mbuox mbuo, hnangv naaic eix leiz se mv dungx, mv gunv mbuo nyei ziangh maengc buangh zuqc haaix nyungc, mv dungx qaqv mingh guaix ganh dauh. Zieqv mangc gaax mbuo maaih buonc hnangv haaix nor nzorng-mbenc mbuo ganh. Mv gunv ndau wuov zeiz nyei ganh dauh zoux bun mbuo mun mbuo mv oix mv baac samx mangc gaax, mv deix jauv hnangv nor benx cuotv daaih, dongh haaix nyungc yie horpc zuqc zorc, horpc zuqc zuotc, horpc zuqc yie naaiv aengx teix longx mingh wuov, gaanv jienv liuc leiz, gaanv jienv zieqv naaic. Liuz aeqv, mbuo mv qaqv mingh guaix, qaqv mingh guaix, qaqv mingh guaix ganh dauh naaic mbuo qiex jiez bun ganh dauh, zoux bun mbuo da'naaic ndortv qaqv, ndortv qangx, mv jangx cengx mbuo ganh faaux aqv. Hnangv nor, mv dungx hoqc guaix mienh, zieqv taux mbuo ganh nyei buonc wuov. Zieqv taux mbuo ganh nyei buonc liuz ceix mbuo ganh faaux. Maaih deix za'gengh mienh dorngc nyei mv baac mbuo ceix mbuo ganh faaux. Naaic aeqv, benx dongh wuov yietc nyungc guai nyei mienh, haih samx cuotv nyei mienh, haih zoux nyei sic. Ih naaiv mingh mbuo borqv jienv taux Yesu korv-lienh taux auv-guaav mienh. Jangx mbuo gorngv taux auv-guaav mienh yiem seix zaangc maaih mienh mangc mv faaux mueic, za'gengh zeiz nyei maaih ziex dauh zuqc mienh mangc mv faaux mueic. Mv baac Yesu lengc jeiv nyei korv-lienh jiex auv-guaav mienh. Yiem Ging-Sou Tin-Hungh hatc taux oix zuqc korv-lienh haaix yiemc mienh naaic, Ging-Sou gorngv camv jiex taux auv-guaav mienh. Yesu korv-lienh auv-guaav mienh. Naaiv gorngv taux yietc dauh auv-guaav mienh, ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv. Ninh nyei hnyouv daaih ndortv nzengc njiec yiem dauh dorn mi'aqv. Liuz nqa'haav dauh dorn daaih naaic, liuz wuov butv baengc daaih daic. Liuz mangc gaax Yesu hnangv haaix nor korv-lienh auv-guaav mienh. Yiem naaiv Lugaa Sou da'7 zaang 11 mingh taux 15, ninh gorngv, nqa'haav maiv lauh Yesu aengx mingh taux norm mungv mbuox heuc Naa^in. Ninh nyei sai-gorx mbuo caux mienh camv nyei gan jienv ninh mingh. Yesu mingh taux mungv nyei zingh laatc gaengh ndaangc, buangh zuqc mienh gaeng jienv janx-daic cuotv. Wuov dauh janx-daic se auv-guaav nyei ndoqc dorn. Yaac maaih wuov norm mungv nyei mienh camv tengx auv-guaav bungx janx-daic mingh. Leiz se dorh mingh biopv sei aqv. 13, Ziouv buatc wuov dauh, Ziouv se Yesu, Ziouv buatc wuov dauh auv-guaav, ninh gengh korv-lienh haic, ziouc mbuox ninh, Maiv dungx nyiemv aqv oc. Gorngv liuz, Yesu mingh maan jienv benv. Gaeng hniev mienh ziouc dingh jienv wuov, dingh jienv wuov. Yesu gorngv, Youz aah! Yie mbuox meih, jiez sin daaih maah! Daic mingh wuov dauh mienh ziouc nangh daaih, jiez sin daaih zueiz jienv wuov gorngv waac. Yesu yaac jiu ninh bun ninh nyei maa mi'aqv. Yesu mingh taux norm laangz, buatc wuov dauh auv-guaav. Ninh maaih yietc dauh dorn hnangv. Ninh mv maaih gox, yaac mv maaih sieqv, yietc dauh dorn hnangv. Mbuo nyei hnyouv daaih hietv nzengc ninh mi'aqv. Mbuo hnamv nyei jauv hietv ninh nzengc mi'aqv. Taux mbuo gox daaih, mbuo bangc dauh dorn yungz mbuo, bangc dauh dorn ziux goux mbuo. Aeqv, ninh nyei dorn daaih naaic, ndo wuov daic mingh. Aeqv, Yesu jiex jauv buatc mienh gaeng jienv janx-daic, ndo wuov ziangh-liouz nyei mingh. Aeqv, ninh buatc auv-guaav gengh nzauh duqv kouv gau, buatc ninh qaqv nyiemv. Liuz nyiemv gau zungv maiv haih yangh jauv, mienh oix zuqc ken jienv ninh mingh, weic zuqc ninh ba'laqc nzauh jiex ndaangc zuqc mingh. Liuz Yesu hnangv nor, Yesu gengh korv-lienh haic wuov dauh auv-guaav. Yesu hnyouv mun haic bun wuov dauh auv-guaav. Ganh dauh nziex ndo wuov nyei mv haih korv-lienh wuov dauh auv-guaav, mv baac Yesu buatc hnangv ziouc korv-lienh haic ninh, ziouc mingh taux wuov, mingh zorqv buoz maan jienv wuov benv, heuc wuov dauh dorn, Jiez sin daaih maah! Wuov dauh dorn liemh zeih nangh jiez sin daaih, aengx jiu wuov dauh dorn bun ninh nyei maa. Se gorngv mbuo benx auv-guaav yiem naaiv, Yesu yaac korv-lienh mbuo hnangv Yesu korv-lienh wuov dauh auv-guaav. Se gorngv mbuo buangh zuqc aqc haic nyei, dongh wuov mbuo duqv nyiemv gau, liemh zingh wuov nzengc fai liemh maiv yangh jauv, mienh oix zuqc ken mbuo, Yesu haih ninh dongh wuov mbuo nyei hnyouv kungx wuov bun mbuo. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix nyungc aqv. Baamh mienh nyei hnyouv kungx naaic, mbuo dorh diuv, dorh in, dorh a'nziaauc nyei jauv, dorh muonh nyei jauv, dorh ziex nyungc daaih dinh, yietc zei dinh, yietc zei kungx, yietc zei jaa, yietc zei kungx. Kungx Tin-Hungh nyei zien hnamv, zien njang-laangc yiem tin-dorngh daaih wuov haih tengx mbuo dinh duqv mbuo hnyouv kungx nyei jauv hnangv. Cuotv liuz naaic maiv maaih haaix nyungc aqv. Wuov dauh auv-guaav maiv lamh hnamv dorngx aqv. Yietc zungv ninh maaih nyei naaic maiv maaih yietc deix jaax-zinh aqv. Se gorngv ninh nyei dorn za'naaic ninh wuov mv duqv qangx nangh mingh biopv jienv ndiev, yie sienx gorngv ninh nzauh daaih mv lauh ninh zungv aengx gan jienv ninh dorn mingh aqv. Mv baac Yesu korv-lienh ninh, oix bun ninh aengx maaih maengc yiem lungh ndiev, aengx bun wuov dauh dorn aengx maaih maengc yiem lungh ndiev. Yesu hnangv nor zoux weic zuqc wuov dauh auv-guaav bungx hnyouv Tin-Hungh yaac sienx hnyouv. Se gorngv wuov deix gaeng